Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni, mamata heʻetau channel pea ke subscribe mai. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u lea heni ki he fakakaukau ʻoku lahi hono ʻave holo pē tokua ʻoku ʻikai ke puleʻi ʻe he ʻOtua ia hotau loto. Fanongo pē he malanga ʻa e kau faifekau ʻe niʻihi ʻo pehē tokua ʻoku ʻikai ke haʻu e ʻOtua ia, ʻoku ʻikai teitei ala e ʻOtua ia ki ho loto. Haʻu pē ʻOtua ia ʻo tukituki pē ʻo talitali pē ka ke faʻiteliha pē koe ki ho loto. ʻOku ou fakaʻamu ke fakahā ʻoku taʻemoʻoni. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo fakahinohino kimoutolu mei he folofola ʻoku pule aoniu e ʻOtua, ko e ʻOtua ko eni naʻa ne ngaohi ho loto mo hoku loto. Ko e ʻOtua ia ʻoku ʻaʻana ho loto mo hoku loto. So ko e meʻa ko ē ʻaʻaku, ʻoku ou pule au ki ai. Ko taua, ko koe mo au, ko e meʻa kitaua mo ho loto, ʻatamai mo laumālie, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku pule ki ai e ʻOtua. Fanongo ki he ngaahi meʻa eni ʻoku fakahinohino ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu ʻa e anga hono puleʻi ʻe he ʻOtua ʻa e loto. ʻUluaki, ʻoku ne fakafefeka ʻa e loto ʻo ha taha. Ko e hā ʻoku ne fakafefeka e loto? Ko ʻeku malanga ko eni ʻaho ni, ʻoku ke fanongo mai ki ai pea ke ʻita, fakafefeka ʻe he ʻOtua loto. ʻOku ʻalu koe ʻo malanga he siasi, fakafefeka e loto e kakai ni, pea nau ʻalu ʻo lau kovi mai, koeʻuhi fakafefeka ʻe he ʻOtua honau loto. Fanongo ki he meʻa naʻa ne fai kia Felo. Pea ko au, te u fakafefeka ʻa e loto ʻo Felo, pea te u ʻai ke lahi ʻeku ngaahi fakaʻilonga mo ʻeku ngaahi mana ʻi he fonua ko ʻIsipite. Fakafefeka ʻe he ʻOtua ʻa e loto ʻo Felo. ʻIo, pea te ke lau atu te ke ʻilo ai, ʻoku fakafefeka ʻe he ʻOtua pea ʻoku toe fakafefeka pē ʻe Felo ʻi hono loto. Pēseti ʻe 100 e ʻOtua, pēseti ʻe 100 ʻa Felo. Hono ua, ʻoku ne fakaava hoto loto ke te tali e kosipeli. Fanongo ki he meʻa naʻa ne fai ki he fefine ko Litia, naʻe fanongo he malanga ʻa Paula ʻi Filipai he pongipongi Sāpate ko eni. Naʻe aʻu atu ʻa Paula mo siʻono kau fononga ki veʻe vai ʻi Filipai, tau atu mai finemātuʻa ko eni ʻo malanga ʻa Paula, tui ai, fakaava ʻe he ʻEiki e loto ʻo Litia. ʻIo, ʻoku ne malava ke fakaava e loto ʻo ha taha ke ne tui pea ne tali ʻa e kosipeli. Ngāue vahe 16 veesi 14, pea ko e tokotaha naʻe hingoa ko Litia, ko e fefine naʻe fai fakatau tupenu kula mei he kolo ko Taitaila. ʻOku mahino ko e fefine ko eni, fefine tuʻumālie ia, fefine maʻu koloa ia. Pea ʻoku tau ʻilo ʻoku faingataʻa maʻu pē hū ʻa e kau maʻu koloa, ʻa e kau maʻu meʻa ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, folofola ʻa Sīsū. Ka sio ki he meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki. Pea kuo tafoki ki he lotu ʻa e ʻOtua. Pea lolotonga ʻene fanongo ʻe ia, naʻe tangaki ʻe he ʻEiki hono loto ke tokanga ki he meʻa naʻe leaʻaki ʻe Paula. Fakafefeka e loto ʻo Felo, fai ʻe he ʻOtua e fakafefeka e loto ʻo Felo, toe fai pē ʻe Felo. Fakaava e loto ʻo Litia, ʻio, fai ʻe he ʻOtua e fakaava e loto ʻo Litia. ʻE lava ia ʻo fakaava, ko e meʻa ʻoku ou fiefia fai ki he polokalama ko eni he ʻoku ou ʻilo ʻe lava ʻe he ʻOtua ʻo fakaava e loto ʻo ha taha pē heʻene fanongo ki he meʻa ko eni, koeʻuhi ke ne tui ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai te ke pule koe ki ho loto. Ko e ʻOtua ʻoku pule ki ho loto. Pea kapau ʻe fakafefeka ʻe he ʻOtua ho loto, te ke taʻetui ai pē koe ke tō ki hē. Tolu, ʻoku ne ʻatu poto ki he loto ʻo ha taki, pe ko e loto ʻo ha taha. Ko e hā ʻoku ne ʻomai e poto? Kapau ʻoku ke fiemaʻu e poto, talamai Sēmisi, kole ki ai. Ko koe ko e poto eni ʻoku fanga ki he Māmonga e foʻi veesi ko eni, pehē ʻe koe ke poto ke ke ʻilo e Tohi Molomona ʻoku moʻoni. Ko e ʻuhinga ki ai. Ko e ʻuhinga e poto ʻa Sēmisi, ko e poto ke ke ʻilo ko e ngaahi mamahi kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku tau fou ai kau Kalisitiane, ʻoku tokoni pē ia ki hono fakatupulekina ʻetau moʻui fakakalisitiane. Ka ko e meʻa naʻa ne ʻange kia Solomone, naʻe kole ʻe Solomone e poto. Sio ki ai, ʻilo ʻe Solomone ko e ʻOtua te ne lava ʻo liliu hono loto ʻai ki ai e poto. Pea ne kole ki he ʻOtua, pea ko e meʻa te tau fai, koeʻuhi ʻoku puleʻi ʻe he ʻOtua hotau loto, tau kole ki he ʻOtua, kole ke maʻu ha poto ki hoto loto, ke fai ke te ngāue, kole ke maʻu ha loto ʻapasia kiate kita, ke te ʻapasia ki he ʻOtua, kole ke ne hanga ʻo taʻofi hoto loto mei he loto kovi. Sio, ka naʻe kole ʻe Solomone e poto, pea talaange ʻe he ʻOtua ki ai, ʻUluaki Tohi vahe 3 veesi 12, vakai, kuo u fai ki hoʻo lau, vakai, kuo u ʻatu ha loto poto mo vavanga. Ko ia, kuo ʻikai ha taha ʻi muʻa ʻe tatau mo koe, pea ʻikai tuʻu hake ha taha pehē ʻamui. Sio, poto taha ia ʻo māmani. Ko hono fā, ʻoku ne ʻai ki he loto ʻo ha taha ha meʻa ke fai. Fanongo ki he meʻa naʻa ne fai kia Nehemaia. Nehemaia vahe 7 veesi 5, pea naʻe ʻai ki hoku loto ʻe hoku ʻOtua, ke u fakataha ʻa e houʻeiki mo e kau pule mo e kakai ke fai ʻa e hohoko. Nehemaia, ko e foki ia ʻa e fakahē mei Pāpilone, fiemaʻu ke fai hohoko, koeʻuhi ke ʻilo ko fē hako e tuʻi, ko fē hako e kau taulaʻeiki, koeʻuhi takitaha nofo ki hono fatongia. Sio, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai ki he loto ʻo Nehemaia e fakakaukau ko ia, ke ne fakataha mai e kakai ke fai e ngāue ko ia. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau ngāue ki ai, naʻa mo ʻeku haʻu ke fai polokalama ko eni, ʻai ʻe he ʻOtua ʻi hoku loto ke u haʻu ʻo fai polokalama ko eni. Ko hono nima, ʻoku fakavaivaiʻi ʻe he ʻOtua mo fakailifiaʻi ʻa e loto ʻo ha taha. ʻIo, ʻOtua ʻoku ne lava ʻai ke vaivai ho loto, ne ʻai ke ke ilifia. Fanongo ki Siope vahe 23 ʻi he veesi 16, pea ko ʻEla, kuo ne fakavaivaiʻi hoku loto, pea ko Sātai kuo ne fakailifiaʻi au. Kāinga, ʻosi tau manavahē tautolu ki he kakai ko eni ʻoku nau ō mai ʻo fakailifiaʻi kitautolu. He ʻoku lava ʻe he ʻOtua ke ne fakailifiaʻi kinautolu. Talamai ʻe 2 Kalonikali vahe 20, naʻe ʻalu atu e tuʻi ko Siosahafate mo e kau tau ʻa ʻIsileli, mo nau tuʻu pē nautolu ʻo hiva haleluia, kae hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha honau ngaahi fili. Lava ʻe he ʻOtua ʻo fai meʻa kehekehe. ʻIkai ke tau lava ʻe tautolu. Fakailifiaʻi hotau loto, fakavaivaiʻi, fai kātoa ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ko ē. ʻIkai ngata ai, meʻa hono ono, ʻoku ne fakafiefiaʻi ʻa e loto ʻo ha taha. ʻOku ke fiefia ha meʻa, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻai ki ho loto ē. ʻOku ke fakaʻamu ke fiefia ha taha ʻi haʻo ngāue ʻoku fai, kole ki he ʻOtua ke ne hanga ʻai ke fiefia e loto ʻo e tokotaha ko ia ʻi he ngāue ʻoku ke fai. Fanongo ki he Saame 4 ʻi he veesi 7. Kuo ke ʻai ki hoku loto ha fiefia ʻoku lahi ʻi heʻenau ongoʻina, ʻi he taimi naʻe fuʻu tupulekina ai ʻa ʻenau uite mo e kava. ʻA ia ʻoku sio ʻa Tēvita ki he kau tuʻumālie, tupulekina ʻenau uite mo e kava pea nau toki fiefia ai. Fiefia pē Tēvita ia he taimi ʻoku hola ai, tuli holo ia hono fili ʻe Saula, tuli ia heʻene foha ko ʻApisalome ke tāmateʻi. Fiefia pē, ʻoku lahi ange fiefia ʻoku ʻai ʻe Sihova ki hono loto, he fiefia ʻoku maʻu he kau tuʻumālie mo e kau maʻu meʻa ʻi he ola lelei ʻa ʻenau ngāue ʻoku fai. Ko hono fitu, ʻoku ne pule ki he meʻa ke toka ki ai e loto ʻo ha taha. Palōvepi vahe 21 veesi 1, ko e koto vaitaki ʻa e loto ʻo e tuʻi, ʻe ala ki ai ʻa Sihova, ʻoku ne fakatafe ki he meʻa kotoa ʻoku ne finangalo ki ai. Koto vaitaki. Ko e vaitaki, ko e vai tafe mai. Matavai ʻoku ʻi hē, ko e vaitaki ē. Ka ʻoku hangē e loto ʻo e tuʻi ha fuʻu vaitaki pē. ʻOku lava ʻe Sihova, ala ʻa Sihova ki ai, pea ʻe hoko e fuʻu vaitaki ko ia ko e vai moʻui. Ke inu ai e puleʻanga, inu ai e kakai e fonua, pea nau tuʻumālie, kae toe lava pē ke hoko ko e vai kona. Koeʻuhi ke hoko ia, hoko ʻene ngāue ko e koto maumau, hangē ko e haʻa tuʻi ko ʻIsileli, naʻa nau maumauʻi ʻe nautolu ʻa e kakai koeʻuhi ko ʻenau fai, ʻenau lotu kia Peali mo e ngaahi meʻa ko ē. Ko hono valu, ʻoku ne tuku ʻa ʻitāniti ʻi hotau loto. ʻOku ne ʻai ʻa ʻitāniti, ʻoku ne ʻai ʻi ho loto ke ke ʻilo. Totonu pē ke ke fakakaukau ke ke ngata e moʻui ia he mate. ʻOku hoko atu ʻetau moʻui ʻi heli pe ʻi hēvani. Ko ʻitāniti. Tau ngata tautolu ʻikai ke ngata ʻetau moʻui tautolu. Tau ngata tautolu, tau pē tautolu ke motuʻa ka tau kei tatau pē kitautolu. Meʻa ʻoku faʻa maʻu hala e niʻihi ʻoku kei fai pē ngāue ʻenau kei taʻu 17, ʻosi lavea ai honau ngaahi sino. Ka ʻoku totonu ke tau ʻilo, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai ʻitāniti hotau loto, ke tau hanga ʻaki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo tui ki ai, he ko ia te tau maʻu ai e moʻui taʻengata. Lau ia ʻa Kolinitō vahe 3 veesi 11, ne ngaohi e meʻa kotoa pē ke fakaʻofoʻofa ʻi hono kuonga, kaeʻumaʻā kuo ne ʻai ʻa ʻitāniti ki honau loto, ʻoku ʻikai lava ʻe he tangata ke makulea e ngāue ʻoku fai ʻe ʻElohimi mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. Ko hono hiva, ʻoku ne fakafoʻou ʻa e loto. Ne fakafoʻou e loto. Meʻa naʻa ku fiefia ʻaupito au ia he ngāue fakafaifekau he ʻoku ou ʻilo. ʻE lava ʻe he ʻOtua ʻo fakafoʻou ho loto, lava ʻe he ʻOtua ʻo fakafoʻou hoku loto, lava ʻe he ʻOtua ʻo fakafoʻou e loto ʻo e kakai ʻoku ou ngāue ki ai. Fanongo ki he talanoa ʻi he ʻIsikeli vahe 36 veesi 26. Te u ʻatu foki kiate kimoutolu ha loto foʻou, pea te u tuku ha laumālie foʻou ke huluni ʻiate kimoutolu. Pea te u toʻo e loto maka mei homou kakano, pea te u ʻatu kiate kimoutolu ha loto kakano. Toʻo e loto maka, toʻo e loto ʻoku fefeka, momoko, loto ʻoku taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua, kae ʻomai e loto ʻoku kakano. Kakano ke ke lava fanongo pea ke fie talangofua pea ke ʻofa ʻaki ki he ʻOtua. Meʻa tatau naʻa ne fai kia Saula, ʻi Samiuela vahe 10 veesi 9. Pea ʻi he mafuli ʻa e uma ʻo Saula ke ʻalu meia Samiuela, ʻiloange naʻe liliu ia ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange ha loto foʻou. Loto foʻou. Lava ʻe he ʻOtua ke ne liliu. Toʻo ho loto motuʻa. Toʻo e loto ko ē ʻoku taʻe fie fakaava ki he ʻEiki. Ka ne ʻatu ia ha loto foʻou kiate koe, ke ke fakaava. Ko hono ʻuhinga e fanauʻi foʻou. Fanauʻi foʻou ʻoku fai mei ʻolunga. Fanauʻi foʻou mei ʻolunga ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua heʻetau moʻui. Ko e fakaʻosi leva. Meʻa ʻe ua. Hono 10. ʻOku pule ʻa e ʻOtua mo ʻene ngaahi taumuʻa ki ho loto. ʻA ia, fai pē koe hono ngaahi fokotuʻutuʻu, ho ngaahi fakakaukau ʻaki ho loto. Ka ko e meʻa pē ʻa e ʻOtua ʻe hoko. ʻOku ʻikai ke pule ho loto ʻoʻou ki he meʻa. Ke pehē ko ho loto tokua ʻoku ne puleʻi e meʻa kotoa pē ʻi māmani. Mole ke mamaʻo. Ko ho loto ʻoku te lau ʻo fakakaukau, ʻa e ʻOtua ʻe tauʻatāina ke fakakaukau. Ko e meʻa ko ē ʻe hoko, ʻOtua pē ʻoku ne fakahoko e meʻa ko ē. Palōvepi vahe 19 veesi 21 ʻoku pehē, ʻoku lahi e ngaahi fakakaukau ʻa e loto ʻo e tangata, ka ko e faleʻi ʻa Sihova ko ia ia ʻe tuʻu. ʻE fakaʻosi leva, ne lava foaki e Laumālie Māʻoniʻoni ki ho loto. Fanongo, Ngāue vahe 15 eni veesi 8, pea ko e ʻOtua ʻoku tokaimaʻananga ki ai ʻa e loto, naʻa ne fakamoʻoni maʻanautolu, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ki he Senitaile, fakamatala eni ʻa Pita mo e kau ʻaposetolo he Kōsilio Selusalema, Ngāue vahe 15. Naʻa ne fakamoʻoni maʻanautolu, maʻa e Senitaile, heʻene foaki ki ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hangē ko ʻene fai kiate kitautolu he ʻaho ʻo e Penitekosi. Pea ko ʻeku lotu, sio, kapau ko e ʻOtua ʻoku ne lava foaki mai e Laumālie ki hotau loto, ʻEiki, ʻomai muʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko ia, fakamolū ʻaki homau loto, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Manatuʻi ke subscribe ki heʻetau channel, pea ke saiʻia ai. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.